Aphrangsi pini Karbi Anglong TV 9 News kelang akorte ingjir atum aphan, lapen Karbi Anglong arat an aphan seme neli Karbi Anglong TV 9 News pherangke ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Non neli kedo lake Santipur, ladak lake Deopani constituency along. Kopi pusi dak kevan nangkok ma athe lake, labangso Karbi Anglong Inter College ingdeng throksi, labangso kechok thot kebipon labangso amei along. Lasi ladak kopi pusi alirolon kebipon ma, lapen ladak ko-an a-college atum, atiran atum dak chepatedun ma, lapen chetong ma, lale atum thot langpon nang, lapen ke arjupon nang. Non ladak kachetong ladak sar atum amei atum arjupon si nang, alangtum ko-an along ladak ning arong ne lapen labangso amei kepado along komantu pen lo kecheng ne lapen komantu an lo kejut ne ko alangtum aphan atum arjupon. Sar nang. Neli men Sarmen Tisso. Sar, labangso amei ke komantu pen si kecheng lo lapen komantu si kejut? Kecheng abang patumi pen si chenglo, patumi 11 tarik lapen reception lo. Lapen pini abang ke Narlesini Toda pen dolo lapen pini abang aningve anta dopo, lasi pini ansi dopo lapen. Lapen ladak kopipi item dolo, ladak competition apa? Competition abang ke ladak don thu abang ke group event abang ke charta si do, team si do lapen single event individual abang ke la sono satta ne lason do. Tangte ladak ko-an a-college atum ladak nangchetong dolo? Non patumi nangkele labang ke kre-isi lo lapen kedap nangkele thu la ekta college nangkele thu lo lapen kre-hini lo. Nanglitum labangso amei along nangchetong lapen ning arong an dolo? Oh, hala ahok lo, ning arong lo athema ilitum langdam pulote KYF along son theklong ilitum ladak along abang ke ilitum ata kedo mate kethek muchot, kethek kere muchot atum abang ladak kachepatedun ipin thek ason. Pai voiphit same ilitum la KLJ isi a-platform aphan pen labangso kebipon pen non ilitum kachetongdun along lapen laso platform kevan pen ladak nangkeledun along labang ke ning arong. Ilitum asar aphan arjupon si nang. Nangtum achong dei. Dah, dah. To puthot itum la ladak kachepatedun atiran mate a-college atum arjupon nang, alangtum lo vang ne ladak. Ate nangtum lo dak ya. Hello. Oh, ladak si do college, mane inter college lo. Oh. Hah? Oh, inter college along hai? Oh, kali la Bokajan lo. Oh, di nangli konat a-college pensi? Nanglitum kopilo chepatedun ke? Ante nangli men son lo? Ante nanglitum college principal atum aphan kopilo choro kangtung? Pu alangliphan arjupon si nang dei ho. Nangli la Kinglongdang kedam ke nangli methang si thek ma mate bang lapu nangthan dunpo? Neli methang si thek. Ante nangli ke konat atum kan? Dak Bokajan College. Non labangso competition abang ke dopon ti? Non labangso ke la bang. Paklangji ma la Karbi Anglong TV 9 News atum aphan la Kinglongdang kedam paklangji. To. Kopilo tangka juga. Itum asar, Central Committee atum nangkephan itum arjupon si nang, alangtum labangso program kebi, labangso amei kebi along kosonsi keklem kedam pon ma? Choro parpiklo aphrangsi Karbi Anglong News nanglitum kami. Nanglitum labangso Inter College ingdeng throksi kepaman along nanglitum nelitum aphan koson karju samek ma padang panang choro. Lapen te nelitum la ingdeng throksi penang anang aman abang ke nelitum sungpik asonsi thek pano. Lapen sungpik pen angbong tame nelitum Kaike mata la kachepajoi ke pen nelitum kepachun aphan bor-ipon ajoksi pini arni sitame nelitum mesen pen laso program pachun pon longlo lapente labangso kepachun along nelitum aphan dak reception committee atum abang mesen pen nelitum nangchaklo, boha nangchak pen alangtum nangcherap nangchitu pen laso program mesen pen kechun aphansi thek pon longlo. Tangte sir, labangso amei along mate labangso program along ko-an a-college atum adang nangchetongdun? Non kevang a-college ke 13 a-college nangchetongdunlo. Lapente alanglitum tame exam arui, mate exam angbong tame exam aphan apor chethaksi laso college along nangpalidunlo, laso inter college along nangpalidunlo, alanglitum tame apor nangche-en apot nelitum nangchoro parpiklo kadokave college atum do-an aphan sitame. Anta non kevangtin a-college a-principal atum aphan nanglitum pini kachoro padirji ason aning hang ma? Labang ke ning hanglo. A-college pen kevangtin a-college a-principal pen chenglok vice principal lapen hadak cherap chitu general secretary pen chenglok president union body atum an aphan tame nelitum KLGA ahin pen nelitum choropiklo alanglitum aphan. Athe nelitum along alanglitum jongsi nang-participate un-e pute nelitum inter college ta bijongji asonsi. Sitame alanglitum nelitum aphan nangjurdun mate nelitum along nangcherap nangchitudun, nelitum angdin nangpachetongdun apot a-college tin aphan sitame nelitum ahin pen choropik. Sir, nangli men chethan. Neli men Ran Rongpi, neli Karbi Lo Charli Jutang Aterang along active member. Chalo, sir. Nangli men? Nangli ke? Oh, nangli abang ke? Nangtum ladak kevang pen kosonlo, mane kechun pon, mane matha pon, kosonlo? Ladak jutang jubat along ta mane so nangcharlidun longlo lapen thek pon longlo, labangso methang Karbi jutang jubat aphan nanglitum mane ning kachesam pon longlo. Apelo. Oh. Jadi? Jo ne. Ning along ne, lapen ke. Chetong nang dei. Chetong nangtum kevang ne. Koso adim telo? Nangli kopi ati ran. Kalang ma. Kalang ma ne. To, to dei chetong nang. Kalang. Dak nangtum kethek long pen ko-an mane.